The Sooke International Program has been welcoming students from all over the world for more than 25 years. Its success is due to a large support staff led by Harvard graduate Laura Schwertfeger. I think the big reason why students would want to come to study in our school district is because it's a fantastic location for students to live and study. We have one of the best climates in Canada. We've got brand new schools, beautiful facilities, and fantastic programming. My first impression of the school was awesome. My favorite class was English, mostly because my teacher, Miss Boyd, is really enthusiastic at teaching. Learning is fun when I'm taking her classes. In addition to the core academic subjects, all of our schools have a variety of really interesting elective courses. We have a fantastic musical theater, acting and drama program. Our music department at all of our high schools has a ton of different offerings. Computer programming, information technology, photography, digital media, woodwork, electronics, and automotive. I signed up for a Belmont soccer team, and I also play for a Belmont rugby team. Rugby I've never tried, but I love rugby. My favorite class is outdoor education. The teacher does a really good job with creating a good class environment. Every day is just doing something like going outside, canoeing, hiking. It's fun and I've learned a lot. My favorite course was choir, sharing this experience of creating music and everyone wants to sing and the teacher is like enthusiastic about what we are doing. My homestay experience has been really good. They were really welcoming. They made me feel like a part of their family, which is really nice. I've been to the same host family for 2 years and I love living with them. Also, I have a host sister from Thailand this year. She's really nice. I really enjoy my homestay. They give me the feeling that they are my real parents. Next year, I probably will attend UBC in Okanagan campus. I really love BC. The weather here is great. I'm wishing to study at University of British Columbia or University of Toronto. I think the best part of this experience was all the relationships I made, my friendships. I feel more self-assured now. Yeah, it's a good feeling.สวัสดีกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับพบกับพี่เบสแล้วก็บริษัทเจนนะครับวันนี้เรามีโอกาสพิเศษในการสัมภาษณ์คุณลอร่านะครับซึ่งเป็นDistrict Principal ของเด็กนักเรียนอินเตอร์จาก Sooke School District นะครับซึ่งอยู่ในรัฐ British Columbia นะครับวันนี้คุณลอร่าจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเตรียมตัวไปเรียนต่อที่ประเทศแคนาดาแล้วก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเขตการศึกษาของ Sooke School District ด้วยนะครับ Good morning Laura from Bangkok. How are you? Good, thank you. Good morning. Good evening from Vancouver Island from the Sooke School District. It's great to be here. Sawadee ka. Sawadee krap. Nice. So could you please introduce yourself and then we can start the presentation then. Yes. So my name is Laura Schwertfeger, and I am the district principal for the Sooke School District's International Student Program here on Vancouver Island in British Columbia. All right. So why don't we start the presentation now? And along the way, if during the time that you're presenting, I may translate maybe just a few slides, and then I translate just one time. So, and also if I have any question, I will let you know along the way. Sounds good. All right. Next.
All right, so the first section that I'm going to talk about are some tips for key points for a successful study abroad experience in Canada. And there are 4 main points that I'd like to emphasize. The first one is really that the importance of having internal motivation and study discipline. Sometimes for students, if they are coming to Canada from, a country or an education system where they have really being motivated by external people such as teachers or parents, it's important for them to really find that internal motivation so that they can follow their study path. And make sure that they are doing the review every day, asking their teachers, what else can I do to be successful? Second point is really understanding and following program expectations. We have certain rules and expectations that we expect of all international students, and this is important because the most important thing for us is the safety and the well-being of our students. We know for parents when they're sending their young children across the world to have a study abroad experience, they're entrusting their children into our care. And so it's important that students understand these rules and expectations that we have so that we can make sure that they are, safe and healthy and then also successful academically. The third point is really stepping outside of your comfort zone. It's a big thing to move to a different country and live, in a different culture with a different family. And for students, there are going to be a lot of new experiences. And so it's really important to kind of be comfortable with the uncomfortable. So stepping outside of that comfort zone and trying things that are unfamiliar, which lends into the next point, which is really about being open-minded. So, not coming with a fixed opinion of exactly how the experience is going to be and is going to look, and really being open to trying new things, trying new foods, trying new activities, trying new courses. So much of this experience is about self-discovery, and the most successful students are the ones who have that open mindset. In terms of how to best prepare for study abroad in Canada, one of the best things that students can do before they leave their country is to do as much as they can in terms of English language development. It seems obvious, but I will point out the obvious, that the stronger your English is, the easier it's going to be for you to integrate into your classes, to make friends, to understand the academic content. So if you are, able to take some extra English courses, if you can just spend as much time watching English language TV or movies or reading English books, that is going to prepare you the best for this experience. As well, a tip would be to learn about Canadian cultural norms, because there are things that are going to be different in Canada compared to in Thailand. And so if you can do a little bit of research and prepare yourself for those different cultural norms, then that will help the transition go more smoothly. And then finally, something that we always recommend to all of our students is as soon as you receive the profile for your new homestay family, get in touch with them and start building that relationship and that connection so that you can see your room before you come here and meet your family and all of the different family members, so that when you arrive at the airport, it's familiar people who are picking you up and not strangers. Something that is worth pointing out are kind of some common struggles for international students. Sometimes it's helpful to know that everybody goes through a transition period, right? And there are certain things that might be difficult. And I would say that regardless of which country students come from, one of the biggest things all the time is the adjustment to the food, because the food it's different. It's not like home. And so that is something that takes our bodies a little bit of time as we're adjusting to, not just new food, but also different times that people eat meals and the different amounts that we eat. So that is a common struggle. So if it's something that you're going through,
please know it's not just you. And we really try and work with students and with homestay families to help students be as comfortable as possible, and to help them find foods that they do like. And it is good to know that in our area, we have a number of Thai restaurants that I think are pretty good. So there is familiar food that's available. Another common struggle is something that I mentioned in the first slide, really that transition to having more self-discipline and really, making sure that you have dedicated study time within your daily routine, and making sure that you're limiting the amount of computer time that you're spending that is not on academics. So, obviously Canada is in a different time zone, so friends and family members from home are going to be awake at different times of the day than you. And so really making sure that you're shutting down the computer, not spending time online when you're supposed to be sleeping or studying, and at the same time still keeping time, within your weekly routine to connect with friends and family back home, but knowing your limits. Another struggle sometimes can be making friends with Canadian students. Canadians are very friendly, but they're also a little bit shy sometimes. And so for international students, it might be somewhat counterintuitive, but it's important that you as an international student put yourself out there. And the best way to do that is by asking questions. Canadians really like to be helpful. And if you can ask a question, then the other student, the Canadian student, will be happy to respond, even if it's something that you know the answer to. So that's a tip in terms of something that can help create those connections. ขออนุญาตพี่เบสสรุปนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับที่ทางคุณลอร่าพูดมานะครับเบื้องต้นเนี่ยการเปิดสไลด์นะคุณลอร่าก็พูดถึงในเรื่องของการสิ่งสำคัญนะครับของการที่จะประสบความสำเร็จได้ในการเรียนที่แคนาดานะครับสิ่งแรกเลยจะต้องมีแรงกระตุ้นหรือว่ามี passion ในการที่จะอยากไปนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเคารพเกี่ยวกับกฎระเบียบแล้วก็ expectation ต่างๆที่ทางโรงเรียนในต่างประเทศคาดหวังเอาไว้นะครับว่าคุณจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ซึ่งในต่างประเทศนะครับเขาจะให้อิสระให้ตั้งคำถามได้แต่ทุกอย่างมันจะมีขอบเขตของมันนะครับขอบเขตหมายความว่าถ้าคุณทำเลยกรอบตรงนี้แล้วมันก็ไม่โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆจะต้องรู้ว่าสิ่งไหนที่ควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำและหากมีคำถามใดๆก็สามารถถามได้นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือพยายามที่จะอยากให้ไปด้วยความสบายใจแต่ในความสบายใจนั้นจะอยู่แต่ในคอมฟอร์ตโซนก็ไม่ได้นะครับน้องๆจะต้องเปิดใจนะครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของการปรับตัวอยู่กับโค้ชเรื่องของการไปโรงเรียนหาเพื่อนใหม่ๆอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการเตรียมตัวครับทุกโรงเรียนจะพูดคล้ายๆกันหมดไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามนะครับสิ่งแรกเลยคือภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษเป็นมีเดียหรือเป็นสื่อนะครับที่จะทำให้เด็กในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้ชีวิตในห้องเรียนด้วยเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีในส่วนของ communication English นะครับฟังพูดแล้วก็อ่านเขียนในเชิงของ academic English นั้นในส่วน2ส่วนตรงนี้ทั้ง4สกิลทักษะตรงนี้นะครับน้องๆควรจะเริ่มเตรียมตัวในเรื่องของการเตรียมภาษาอังกฤษตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทยนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวไปที่นู่นแล้วค่อยไปปรับตัวอย่างนั้นไม่เอานะครับเราต้องเริ่มเตรียมตัวไปก่อนไม่งั้นน้องจะเกิดการ struggle ก็คือการค่อนข้างเหนื่อยหน่อยในการที่จะcatch up ได้ทันนะครับเพราะว่าพอไปถึงที่นู่นถ้าน้องยังภาษาอังกฤษไม่ดีปรับตัวก็ยากเรียนหนังสือก็ยากการบ้านก็ทำไม่ทันน้องจะค่อนข้างท้อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมตัวได้ตั้งแต่ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ข้อแนะนำนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือพยายามหาข้อมูลในเกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนแคนาดาก่อนที่จะไปเรียนต่อเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูข้อมูลว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ก่อนเดินทางเนี่ยทางโรงเรียนจะมีhost family details นะครับให้กับน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆก็สามารถที่จะติดต่อกับโฮสต์ได้เลยนะครับส่วนปัญหาที่พบมากนะครับสำหรับเด็กต่างชาติที่ทางคุณลอร่าได้พูดถึงนะครับก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวเกี่ยวกับอาหารนะครับแต่สมัยนี้เด็กไทยชอบกินอาหารฝรั่งเนาะแต่ว่าถ้าอาหารฝรั่งที่เป็นโฮมเมดในบ้านโฮสต์เนี่ยอาจจะแล้วแต่
ลดมือของแต่ละคนนะครับก็อาจจะต้องปรับตัวกันนิดนึงนะครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของระเบียบวินัยในการจัดการตัวเองนะครับเพราะอยู่ที่เมืองไทยบางทีผู้ปกครองอาจจะคอยช่วยเหลือคอยแนะนำคอยไกด์นะครับแต่ว่าอยู่ที่นู่นน้องจะต้องจัดการตัวเองนะครับเขาก็จะได้พูดในเรื่องของ self discipline ในเรื่องทั้งของการจัดเวลาการเรียนต่างๆนะครับการทบทวนบทเรียนรวมถึงการลิมิตเวลาในการทำงานในการใช้คอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือด้วยนะครับและสุดท้ายก็คือปัญหาจุดหนึ่งก็คือการ make new friends ก็คือการหาเพื่อนใหม่โดยเฉพาะในส่วนของนักเรียนแคนาดาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวัฒนธรรมมันแตกต่างแหละแต่ว่านักเรียนแคนาดาเขาก็อยากที่จะมีเพื่อนใหม่ต่างชาติเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคนแคนาดาโดยปกติเป็นคนค่อนข้าง nice นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น้องๆอาจจะพยายามเข้าหาเยอะๆนะครับโอเค next Laura All right, so now diving into our school district. Where is the Sooke School District? We are in British Columbia, which is Canada's westernmost province. We're on the southern tip of Vancouver Island. So to get to our area, it's about a 1.5-hour ferry ride from Vancouver or a very quick 15-minute flight. We are in the western part of the Greater Victoria region. So if you see on the map down there, kind of at the bottom in kind of the larger letters is the city of Victoria. Victoria is the capital city of British Columbia. And as I said before, our school district occupies the western part of the Greater Victoria area. And so it's about perfect. It's about a 25-minute drive from downtown Victoria to get to where the majority of our international students are and to where our two largest high schools are. And then it's about a 40 to 45-minute drive to our third high school, which is located within the town of Sooke. So even though our school district is called the Sooke School District, Sooke is just one of the towns within our district. And our largest high schools, as I mentioned, those are located in what's called Victoria's West Shore communities. So on this map, that's indicated in that larger rectangle, where you can see Langford and Colwood, kind of that ghosted text at the top and the kind of bottom. So that's Victoria's West Shore, and our high schools are indicated by the blue squares. So you can see there's a number 1 and a number 2 and a number 3. The numbers don't really signify anything other than that's just correlated to certain schools. So number 1, that represents Belmont Secondary School. That's kind of in the core of Langford. So it's the most closely connected to an urban center. There's lots of stuff right around in that region. Number 2 is kind of down at the bottom of that larger rectangle. That is Royal Bay Secondary School. It's located in the community of Colwood. Beautiful location right on the ocean. You can see from the school across into downtown Victoria. And then our third high school is located within the town of Sooke itself. So that one you can find in that smaller rectangle at the bottom left-hand corner. So number 3 is Edward Milne Community School, or EMCS. Our school district is unique because it's the fastest growing school district per capita in British Columbia right now. That's because the whole region it's growing incredibly. It's a very desirable place to live and to study, and we have quite a few young families in our community. So it's very family oriented. It's a great place, for Canadians to live, but also for international high school students to come and live and study as well. Within our school district, we have about 11,000 students in total, and about 250 to 300 of those at any given point in time are international students, the majority of whom study in our high schools, but also some in our middle schools as well. So those are kind of the important parts of that slide. Thank you, Laura. Let me summarize. Sure. สำหรับสไลด์นี้นะครับคุณลอร่าได้กล่าวถึงเขตการศึกษาซุกนะครับซึ่งเป็นเขตการศึกษาที่คุณลอร่าเป็น School District Principal ในส่วนของเด็กนักเรียนอินเตอร์นะครับในส่วนของซุกเนี่ยตั้งอยู่บนเกาะเขาเรียกว่าเกาะแวนคูเวอร์นะแต่จริงๆมันคนจะนึกว่าเกาะวิกตอเรียแต่จริงๆไม่ใช่มันจะเป็นเกาะแวนคูเวอร์นะครับที่เป็นที่ตั้งของเมืองที่มีชื่อเสียงก็คือเมืองวิกตอเรียนะครับโดยที่เขตการศึกษาซุกเนี่ยจะกินบริเวณในส่วนของเมืองซุกแลงฟอร์ดแล้วก็โควูดนะครับทั้ง3 area เนี้ยก็จะ
ใกล้ที่สุดนะครับจะอยู่ห่างจากวิกตอเรียประมาณ25นาทีโดยการขับรถหรือไกลที่สุดก็ประมาณ45นาทีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเมืองที่ในแถบบริเวณชานเมืองของวิกตอเรียที่เป็นเมืองที่เขาเรียกว่าเป็น fastest growing ก็คือเติบโตเร็วที่สุดเมืองหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนอย่างแลงฟอร์ดก็จะมีโรงเรียนเบลมอนต์หรือที่โควูดก็จะมีโรงเรียน Royal Bay เนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างใหม่นะครับเพิ่งเปิดในปี 2015 เท่านั้นเองเพราะว่าเพื่อรองรับการขยายของเมืองนะครับนักเรียนทั้งหมดมีประมาณ 11,000 คนแต่ว่าเป็นเด็กต่างชาติประมาณ 10% นะครับน้อยกว่า 10% ด้วยซ้ำประมาณ 250-300 คนนะครับโดยที่เขตการศึกษานี้มีทั้งหมด 3 โรงเรียนด้วยกันนะครับ next please All right, so in terms of why choose Sooke, the next slides are going to go through the top 5 reasons. And so if we just kind of dive into the next slides, then I'll go over those in detail. So next slide. So reason number 1, our location is really ideal because we've got the best of both worlds. We've got, on the one hand, access to one of the most beautiful cities in Canada, Victoria, BC. And then on the other hand, we have this fantastic nature. So Victoria, for those who have never been there, it has such a rich history and incredibly beautiful European architecture, mainly from a British influence. It's a big tourist destination, especially in the summer months. And it's relatively small in size, but big enough that there's lots of stuff to do. It's the capital city of the province. So, we've got cultural events, we've got fantastic museums, we have tons of different sports facilities. There's so much to do that kids are not going to get bored, but parents often like it because it's not, it doesn't have the huge hustle and bustle of one of the larger urban centers. So it's kind of that perfect small to medium size. What's also good to know is that within our school district, we are serviced by public bus transportation. So students can get around very, very easily, independently throughout the entire region, from the airport kind of up north of Victoria on the Saanich Peninsula, all the way into downtown Victoria and throughout our school district as well. And then in addition to the public buses, our schools are serviced by school bus transportation too. So it's easy for kids to get out and about within the community. The other side of that is the nature side. If you go back to the previous slide. Yeah. So Sooke, the tagline for Sooke, it's called Where the Rainforest Meets the Sea. It's a place that has just such amazing outdoor scenery and incredible opportunities for being outside in nature. For students that like to be active, there's opportunities for hiking and mountain biking and fishing and sailing. For those who aren't so interested in those types of activities, it's just, being outside and, being in this incredibly beautiful environment and having the fresh air and really just having these green spaces that you're surrounded by. It's a beautiful, beautiful place to live. And so the fact that you can walk out your door and have this incredible nature and then also just hop on a bus and be in downtown Victoria in 20 to 25 minutes it's a really, really ideal location. And it's the reason why my husband and I chose to come and settle here about 12 years ago. Reason number 2 speaks to the academic and elective programming to help all of our students achieve their educational goals, regardless of what type of a program they're on. So about half of our students come to graduate on a multi-year graduation program, and the other half of our students comes for a shorter term, so usually 1 semester or 1 year, and their goal is to immerse themselves in the English language, Canadian culture, and then return to their home country and then reintegrate into their school system back home. So we support both of those types of programs and both of those types of goals. And our schools have,
everything for students, regardless of, what they need to achieve from this educational experience. So schools typically have over 100 courses to choose from. It can be one of the most exciting parts for students when they're coming to Canada is, just seeing the variety of the courses that they can take. We have everything from very highly academic programs, such as advanced placement courses or dual credit courses that are co-taught between a Canadian high school teacher and a college professor, where students can receive credit simultaneously for high school and university level courses as well. And then a huge variety of elective courses. So if you saw the video at the beginning, things like outdoor education and performing arts and culinary arts and video game design, it just goes on and on and on. And then the sports academies that have been very popular as well. So soccer academy tends to be one of our most popular, dance as well, baseball, ice hockey, and we also have equine studies or horseback riding. So lots of different things for students to choose from, and very individualized support. At each of our high schools, we have a dedicated international student support teacher, and so they're kind of the one-stop shop for students if they have any questions related to school or to their academic experience. If they're struggling in a course, or if they need to make a change, or if they want to get involved in an extracurricular activity, then they have their teacher, go-to person at their school, who's there to be able to support them and answer those questions. And then there are also students coming on the graduation program are supported through kind of specialized English cohort classes to really help support their English skills on a year-long basis rather than just through one semester or the other. And then we also offer for students on our graduation program a special August preparation program that takes place for the 4 weeks before they begin their regular school year. And we're every year incredibly proud of the university transition success that our students have and the universities across the country and across the world that they end up attending. So Laura, before we move on to the next slide, may I ask a few questions about this slide? Yes. You mentioned about the AP classes and dual credit courses. So normally AP is kind of American education system, is that correct? It is, yes. Yeah. And what is the major difference for AP and dual credit courses? Because most of the people understand that AP means that you study in the advanced level, and then sometimes you can waive the credits when you get into the university. Exactly. And it's the same concept for both of those. And I'm glad that you asked about that because it can sometimes be confusing. But AP relates to that specific that specific program that is an American-based, based content. But the concept is the same in that students that take those courses and achieve success, they get credit at the high school level, but also credit at the university level. So dual credit, it's not AP and that you don't have to do the AP exam because it's not an AP course, but it's dual credit in that students who are successful get the high school credit, but they also get a university credit where they can waive that first year university course. So for example, if they're taking human biology and they're successful in that course, then when they enter their university, then they would get university level credit. So they wouldn't have to they'd be exempt from that first year human biology course. So the major difference would be for AP, the students would have to take the exam. Exactly. Yeah. So AP courses, they follow that curricular content, like the AP course content, they would have to write the AP exam. Whereas dual credit courses, they're actually co-taught by one of our high school teachers and then one of the local college professors. So they teach the course together. The textbook that they use is, from the college or university, and then when they're successful in that course, then it's university transferable to the universities across British Columbia. So it means that the benefits of these two programs would be the same. Yes, which is, exactly. Waiving the credits when you get into the university. Yeah, same concept, absolutely. Gotcha. All right. Let me summarize the first two reasons why going to Sooke. Sure.
สำหรับตรงนี้นะครับผมขออนุญาตสรุป2ส่วนก่อนนะเหตุผลหลักๆของการไปซูกนะครับขอเอาที่สไลด์ที่2ก่อนเหตุผลที่2ก็คือเรื่องของวิชาการครับวิชาการของทางซูกเนี่ยมีการตอบโจทย์ในทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิชาการนะครับในส่วนของ Academy หรือพวกเขาเรียกว่า Co-curriculum activities ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกีฬาดนตรีศิลปะรวมถึงการทำอาหารด้วยนะครับซึ่งเขาก็จะมีในส่วนของ Sports Academy ด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยคอร์สวิชาเรียนในเชิงของวิชาการเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะครับมีตั้งเป็น100 วิชาและที่สำคัญในส่วนของ Sooke School District ก็มีการ offer ในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่า Advanced Placement Program ก็คือ AP ซึ่งเป็นจริงๆมันเป็นระบบของอเมริกานะครับAP จะเป็นลักษณะของว่าเด็กคนไหนที่สามารถเรียนได้ในเลเวลสูงๆนะครับเขาอาจจะมีแบ่งเป็นเลเวลไม่ว่าจะเป็น College Prep Honor หรือว่าเป็น AP ถ้าเด็กคนไหนสอบได้ถึงระดับ AP นะครับบางวิชาเนี่ยก็สามารถที่จะเมื่อเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็สามารถเวฟไม่ต้องเรียนได้ด้วยแต่ข้อเหนื่อยหน่อยของ AP ก็คือน้องจะต้องสอบข้อสอบของ AP โดยเฉพาะนะครับที่แยกออกมาแล้วเขาก็ยังมีเขาเรียกว่า dual credit courses ซึ่งเป็นคอร์สเรียนในมหาวิทยาลัยใน college ที่ทาง Sooke เนี่ยมี connection ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยการใช้หนังสือเนื้อหาต่างๆเนี่ยจะเป็นเหมือนการเรียนในมหาวิทยาลัยเลยนะครับร่วมกับในมหาวิทยาลัยเลยแล้วข้อสำคัญก็คือได้ waive เครดิตด้วยแล้วก็ได้ถือเครดิตเนี่ยจบในส่วนของ high school ได้ด้วยนะครับโดยหลักการ2อันนี้คล้ายกันครับแต่ AP จะมีการสอบข้อสอบตอนท้ายด้วยนะครับลักษณะนั้นแล้วก็ข้อดีอื่นๆก็ทางโรงเรียนซุกเนี่ยเขาก็จะมีคุณครูที่ดูแลเด็กอินเตอร์โดยเฉพาะเลยนะครับในการออกแบบวางแผนหรือเป็นที่ปรึกษาต่างๆแล้วก็ยังมีในส่วนของ University Transition ก็คือในเรื่องของการแนะนำการเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยเพื่อเพราะว่าเด็กอินเตอร์ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามหาวิทยาลัยเนาะเขาก็มีในส่วนตรงนี้ประกอบไปด้วยนะครับแล้วก็ในเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งข้อสำคัญเลยก็คือเรื่องของ location ของซุกเนี่ยเขาตั้งอยู่ในตะกี้เกริ่นไปแล้วเนาะว่าเป็นเขตของชานเมืองแต่ในความเป็นชานเมืองนั้นน่ะเขาใช้เป็นจุดขายว่าเป็น best of both worlds หมายความว่าข้อหนึ่งก็คืออยู่ในไม่ไกลจากซิตี้ก็คือถ้าอยากจะเข้าไปสู่ความเจริญร้านอาหารต่างๆนะครับอยากไปดูมิวเซียมอยากไปอะไรต่างๆมีครบทุกอย่างในเมืองวิกตอเรียแต่ถ้าอยากจะได้ในส่วนของธรรมชาติความเป็นอยู่ที่อากาศที่บริสุทธิ์อะไรต่างๆเหล่านี้รวมถึงกิจกรรมที่เหมือนในหนังเนาะก็ทางซูก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ Alright Laura next please All right. This one actually kind of connects to it's still within the same reason, but speaks in a little bit more detail to the August academic preparation program that I mentioned. So this is something that we very, very strongly recommend for all students coming on our graduation program who are about to begin their graduation program. And it takes place for the 4 weeks in August prior to the start of school. Students receive a credit for Career Life Education 10, which is a required course for graduation. And for students that are beginning the graduation program, we do automatically enroll them in it. It's not a hard requirement, so they can opt out, but it is something that we strongly recommend because it's such a great way to get over jet lag, to kind of immerse yourselves in Victoria in one of the, the best seasons of the year. We do a bunch of different activities for students so they get to know their community as well, in addition to getting the credits for the course. So that was just a few more details on that program as well. And then the third reason for why I choose Sooke is that, as I mentioned, we are the fastest growing school district per capita in the province. And because of that, we have, our school district has received a lot of money from the government to be able to build new schools to keep up with this growth. So both Belmont and Royal Bay first opened their doors in 2015. So they're 6 years fresh, and they still have that, that shiny brand new feel to them. They're both incredibly beautiful modern facilities, with really, fantastic views, fantastic, structures. They're incredibly beautiful places to study. So Belmont is our largest, although very close in size to Royal Bay, and it is, as I mentioned before, the most urban setting. So it's located right in the core of central Langford. It's walking distance to
the movie theater to the bowling alley to the YMCA recreation center. There's a shopping center not that far away as well. There's a public bus exchange that's walking distance from the school as well. So for students that like to be in that kind of busy, bustling urban environment, Belmont is really an ideal spot for them. In terms of total student population, we have just under 1,500 students, and typically there's about 100 or so international students from a variety of countries around the world. All of our schools in our school district have very strong core academic, subjects. And then there might be some slight differences in terms of the specific academic or elective courses that are offered, or sports academies or extracurriculars. So Belmont is particularly strong in sciences. Their music program is fantastic. They also offer the greatest number of foreign languages. So they have French, Spanish, and Japanese in addition to English. And then the sports that are kind of a particular focus at Belmont are American football, basketball, baseball, and rugby. Royal Bay the population of Royal Bay has really expanded in the last few years. So they are pretty much just as big as Belmont now. It's very close from one to the other. So although Belmont is in this kind of urban environment, and Royal Bay is, as you might remember from the map, more of an oceanside residential setting, the schools are really only about 10 to 15 minutes away from each other, more like 10 rather than 15. They're very, very close. So students attending Royal Bay would live in homestay families within that catchment area, but they're really not that far from all of the things in downtown Langford. So yes, beautiful school, also just shy of 1,500 students, and about 100 of those are international. It's a school that is very strong in visual and performing arts, STEM courses as well, so areas of science, technology, engineering, and mathematics. They've got a fantastic culinary arts program, so a huge, beautiful teaching kitchen, also a very unique course in their video game design, and then the very popular dance and soccer academy are housed there as well, in addition to the Equine Academy. And then our third school, not brand new, but still a great school, EMCS, or Edward Milne Community School, located in the beautiful seaside town of Sooke. So great school for students that like being in a more kind of rural environment. It is a town. The population of Sooke is about 12,000 people in total. And the school is about half the size of Belmont or Royal Bay. So we've got about 750 students total. Our international student program is about half the size there as well, so about 50 international students. And again, great for students that like to be in that smaller community where they're going to, go to the coffee shop and know half the people that are in there and be really kind of connected to the school community, to the overall community, and have just kind of more of that smaller environment. The school itself is really strong in environmental sciences, sustainability, so if students are into kind of the outdoors, it's a great spot for them. They also have a culinary arts program, a great teaching kitchen, as well as very strong STEM courses too. Thank you, Laura. May I ask if EMCS will still use the quota system for the next years? That's a great question. We don't know yet. That decision, it was made this past year in the spring, kind of May, so it was a little bit late. And I don't know if they'll stay on the quarter system or not. I think we'll see how it goes this year and then make some decisions towards the end. And Laura, how about Belmont and Royal Bay? Do you use the semester system, right? Not the linear? Yeah, so Belmont and Royal Bay this year are back to the semester system, which is the system that all of our schools were on pre-COVID. And then last year, they all were on something called the OCTA system, or the 1/8 system. And then this year, Belmont and Royal Bay have gone back to semester, and EMCS has chosen to go on the quarter system. But normally EMCS is not quarter, right? It's a semester as well. Normally it's semester as well. Yeah. Gotcha. All right. Thank you. Let me summarize. สำหรับหัวข้อที่3นะครับที่คุณลอร่าพูดถึงนะครับว่าทำไมถึงต้องมาที่ซูกเพราะว่าซูกเนี่ยมันเป็นเมืองที่ค่อนข้างใหม่นะครับเป็นเมืองที่
เจริญเติบโตเร็วที่สุดเมืองหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนเนี่ยมันก็จะมีโรงเรียนใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับซึ่งการที่มีโรงเรียนใหม่ก็คือมี facility ที่ค่อนข้างใหม่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆใหม่เอี่ยมเลยนะครับโดยที่มีถึง2โรงเรียนด้วยกันโรงเรียนแรกนะครับคือเบลมอนต์เนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองแลงฟอร์ดนะครับจะอยู่เรียกว่าเป็นโรงเรียนที่เป็นเมืองมากที่สุดนะครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากห้างสรรพสินค้าร้านค้าร้านอาหารโรงโบว์ลิ่งหรืออะไรต่างๆรวมถึงโรงหนังด้วยนะครับสำหรับโรงเรียนนี้มีเด็กประมาณ 1,450 คนนะครับแล้วก็เป็นเด็กอินเตอร์ประมาณ100 คนนะครับโดยที่มีความโดดเด่นทางด้านวิทยาศาสตร์ดนตรีภาษาต่างประเทศนะครับแล้วก็ด้านกีฬานะครับต่อมาในส่วนของ Royal Bay นะครับก็จะเป็นโรงเรียนอีก1โรงเรียนที่อยู่ตรงกลางนะครับก็จะเป็นโรงเรียนที่เป็นโซนของ residential area คือโซนที่พักอาศัยนะแล้วก็จะเห็นทะเลวิวทะเลเขาเรียกว่าเป็น ocean side นะครับสัดส่วนใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่ามีความโดดเด่นเพิ่มขึ้นมาก็คือมีคอร์สให้เลือกหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน STEM performing art culinary ก็คือการทำอาหารนะครับแล้วก็รวมถึง STEM ด้วยทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็ math นะครับ engineering ต่างๆเหล่านี้ส่วนโรงเรียนสุดท้ายเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่ที่สุดครับอยู่ในเมืองซุกเลยจะเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างเงียบสงบและห่างไกลนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างเฟรนลี่แล้วก็เป็นโรงเรียนท้องถิ่นนะครับเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตของซุกแล้วก็มีนักเรียนประมาณ750 คนนะครับเป็นนักเรียนต่างชาติประมาณ50 คนนะครับแล้วก็คอร์สเรียนก็ค่อนข้างหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ culinary arts STEM environmental science ด้วยเมื่อกี้ผมมีพูดถึงในเรื่องของระบบการศึกษานิดนึงกับคุณลอร่านะครับในส่วนของโรงเรียนที่ซุกเนี่ยเขาจะมีการแบ่งการศึกษาเป็นระบบเขาเรียกว่าเป็น semester ในที่แคนาดาเนี่ยโดยปกติเขาจะเรียนกันทั้งหมด8ตัวนะครับถ้าเรียนระบบ semester เขาจะแบ่งเรียนนะครับเทอมแรก4ตัวเทอมที่2 4ตัวนะครับยกเว้นในปีนี้เนี่ยซึ่งยังไม่รู้ว่าในอนาคต EMCS หรือที่ซุกโรงเรียนที่ซุกเนี่ยเขาจะแบ่งการเรียนเป็นยังไงแต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาแบ่งการเรียนเป็นระบบ quarter นั่นหมายความว่าทั้งหมดเรียน8ตัว quarter มันมี4เทอมเพราะฉะนั้นน้องจะเรียนแค่2ตัวต่อเทอมแล้วก็เรียนทั้งหมด4เทอมนะครับเรียนจบปุ๊บก็จบไปเลยนะครับโอเค Laura thank you All right. So the fourth reason why choose Sooke schools are personalized homestay accommodation. So this is often a big question for students and parents prior to choosing where they're going to do their study abroad experience, and they want to know often is the homestay accommodation something that is managed by the school district or is it an outside agency? And for us it's something that we manage ourselves. So we have school district staff, we have a team of homestay coordinators. We have 3 of them, so 1 for each of our high schools and then the middle schools that fall into those, catchment areas. And they have such an important job, and sometimes a very difficult job because they are really not just matching student to family like eeny, meeny, miny, mo. They are looking at each student's profile and really trying to get the best match according to the student's personality and the homestay family's personality to try and have that match be as successful as possible. So they spend a lot of time going over each application and really trying to get a sense of who the student is before matching them with the family. All of our families in our program, they're screened, they're monitored. So our homestay coordinators, they do home visits. They meet all of the members of the family, including the pets, to make sure that it's an appropriate place for a student to be placed. Students might live, international students might live in a single placement or a double placement, meaning that there could be another international student in the home as well. If that's the case, it will always be an international student from a different first language than that student. So the language that they need to communicate with each other is going to be English. Students will always have their own room. If they're in double placement, each student will have their own bedroom. And then something that's important also to know is that our homestay coordinators have office spaces within the schools. So they are very accessible to students if they have any questions that come up related to the homestay experience, or if they're, going through, a challenging adjustment phase, or if they have questions about the food, then their homestay coordinators are there for them.
And we always survey our students at the end of their experience, and I would say 9 times out of 10, one of the things that always comes up is how much they love their homestay family. And the feedback is that their homestay family feels like their second family, and that they are so grateful for having made that connection. So that for us is really important feedback, because we know how important it is. We know that if students are not comfortable in the homestay environment, then it's going to be difficult. So that is for us really a top number 1 priority. Thank you, Laura. Laura, you mentioned about single and double placement. Mm-hmm. May I ask, does it mean that the school district will place the international students just at the maximum would be only 2 students in the same host families? Normally, yes, that's what we always aim for. Sometimes there are exceptions where we may place 3 students in a home, but again, always they will have their own bedroom and always different language groups. But it's rare. Most of the time, it's a single or a double placement. Gotcha. Thank you. สำหรับในส่วนของเหตุผลที่ 4 นะครับที่ควรจะไปที่ซูก็คือว่าเขตการศึกษาของที่ประเทศแคนาดาเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือว่าเขตการศึกษาอาจจะจัดหา host family เองกับอีกแบบนึงคือเขตการศึกษาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับ host family เลยจะต้องไปใช้เอเจนต์ข้างนอกในการจัดหา host นะครับซึ่งการจัดหา host family เองของทางเขตการศึกษาเนี่ยมันทำให้ผู้ปกครองนะครับและน้องๆมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเกิดถ้ามีปัญหาใดๆนะครับทางโรงเรียนเราก็สามารถคุยกับทางโรงเรียนได้เลยนะครับและที่สำคัญก็คือทางโรงเรียนเนี่ยจะมีกระบวนการคัดสรรที่ค่อนข้างมีคุณภาพเลยนะครับแล้วก็ใน1บ้านเนี่ยโดยปกติเขาจะจัดเด็กนักเรียนอินเตอร์เนี่ยประมาณ 1-2 คนนะครับแต่ยังมันอาจจะมีเคสบางเคสที่อาจจะมี3คนนะครับแต่ไม่ว่าจะ1 2หรือ3เนี่ยโดยส่วนโดยปกติแล้วเนี่ยก็นักเรียนจะมีห้องนอนเป็นของตัวเองนะครับนะไม่ได้ต้องแชร์กับใครเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใดๆนะครับแต่ห้องน้ำเนี่ยอาจจะมีการแชร์นะครับนะและที่สำคัญคือถ้าน้องๆมีปัญหาใดๆสามารถที่จะติดต่อกับ Homestay Coordinator ได้ซึ่ง Homestay Coordinator คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของทางโรงเรียนโดยตรงด้วยนะครับซึ่งจะแตกต่างจากกรณีที่เขตการศึกษาอื่นที่ใช้เอเจนซี่ข้างนอกในการจัดหา Host Family ครับผม Thank you, Laura. Next, please. All right. And so number 5, the final reason is that we are so blessed to have the best weather in Canada. This is one of the reasons why my family chose to live here. I am not from Victoria originally, but Victoria has the mildest climate. They've got the driest summers in Canada, and the winter temperature average is generally between 4 and 8 degrees Celsius. So if you think of many other parts of Canada that are often kind of minus 20, minus 25, even minus 30 degrees for many months on end. We're very fortunate to have such mild winters here. They're mild enough that we can play outdoor sports year round. So we can play soccer throughout the winter, we can golf throughout the winter. And at the same time, we're also driving distance to mountains. So we can go skiing and snowboarding in, just about 3 hours driving further north on Vancouver Island. So we can go to snow, but we don't have to suffer through it all year long. Not all year long, all winter long. Thank you. Yeah. อีกจุดหนึ่งนะครับที่ควรจะเป็นปัจจัยในการพิจารณานะครับแล้วก็ว่าเหตุผลทำไมถึงซูกถึงเป็นที่นิยมนะครับก็คือเรื่องของสภาพอากาศในวิกตอเรียเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า mild นะครับก็คืออากาศจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงขนาดนั้นนะครับยกตัวอย่างหน้าหนาวเนี่ยมันจะประมาณแค่ 4-8 องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับLaura in winter is just 4-8 degrees and how about in summertime how hot is it Yeah, good question. So summertime is usually between 20 and 25 degrees. It's pretty good. I think pretty good. It's not too nice. hot. I think. Not too hot. Yeah, not like Bangkok. And is it humid as well or just dry? It's not that humid. It's pretty dry. Pretty dry. Oh, that's great. Okay. Yeah. Thank you. ก็ผมถามเขาเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าสภาพอากาศในหน้าหนาวแค่ 4-8 เนี่ยแล้วผมก็เป็นห่วงเนาะว่าหน้าร้อนจะเป็นยังไงปรากฏว่าหน้าร้อนเนี่ยแค่ประมาณ 20-25 องศาก็คือเหมือนเราอยู่ในประเทศไทยแล้วเปิดแอร์เอานะครับก็อากาศดีครับแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ฮิวมิดผมถามเขาว่าฮิวมิดไหมคำว่าฮิวมิดก็คือสภาพอากาศที่
ชื้นนะครับสมมุติว่าเราอยู่เมืองไทยเนี่ยเราวิ่งปั๊บนึงเนี่ยเหงื่อออกแต่อยู่เมืองนอกเนี่ยวิ่งเท่าไหร่เหงื่ออาจจะไม่ออกคือมันออกแล้วมันแห้งไปเลยนะครับซึ่งสภาพอากาศที่วิกตอเรียเนี่ยอาจจะค่อนข้างแห้งแล้วก็ไม่ได้แห้งจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้ชื้นจนเกินไปนะครับเป็นสภาพอากาศที่ค่อนไปทางแห้งด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสภาพอากาศที่โอเคเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือแม้ว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าสามารถขับรถได้ไป3ชั่วโมงเนี่ยก็ไปเล่นสโนว์สกีบอร์ดไปเล่นสโนว์บอร์ดไปเล่นสกีละก็จะมีหิมะอะไรรวมถึงไปตีกอล์ฟได้ไปเล่นฟุตบอลได้อะไรเงี้ยสภาพอากาศค่อนข้างดีสำหรับการออกกำลังกายตลอดทั้งปีนะครับ next please All right, and so this is just a recap of those top 5 reasons that we looked at. So best of both worlds, having that city and nature, all of the academic and elective programs and courses to help our students achieve their educational goals, the brand new high schools, the personalized homestay family accommodation, and the best weather in Canada. So those are our top 5. And then moving on, the next slide gives you a little bit of a sense of our team and the people that students would meet if they're choosing to come and study in our school district. So we have a team of dedicated professionals to help support international students throughout all aspects of their experience. So there is myself, I'm our district principal. We also have a vice principal. And so the two of us kind of oversee the different aspects of the program. We also have an office support team. So folks that help process applications and make sure that students are registered for medical insurance and track all the documentation and paperwork, and lots more. As I mentioned before, we also have school coordinators, so teachers in place at each of the schools to be the ones for international students to go to ask all of their school-related questions throughout that experience. And then our homestay coordinators who also participate in supervising our activities program. So we do run an activities program for students so that they can choose to do different activities throughout the year. Go to Vancouver, go to Mount Washington, try skiing and snowboarding, or do smaller cultural things within the Greater Victoria area. So our homestay coordinators are also activity coordinators or activity supervisors as well. We also have a somewhat unique position. It's a health and wellness coordinator. And so this is a staff member who's there to help support students with all aspects related to health and wellness. If students are coming and going through a difficult transition period, if they're having some anxiety, or if they're having some homesickness or physical health issues and need to figure out how to navigate the health and medical system here in Canada, then we have someone on our team who is dedicated to be able to support them through those experiences. And then we also have Canadian student ambassadors. So each of our high schools has a core group of Canadian students who are really excited about welcoming international students to their school community. And so they'll help participate in orientations and help lead tours around the school, and also be available to buddy up with an international student, if they're having trouble making those connections and those friendships. So there's Laura, our team. Just quick question before the end of the slides. Regarding to the school coordinators, you mentioned that there will be the teacher staying in the school all day at each school, taking care of international students specifically. Is that correct? Yes, so it looks a little bit different at each of the high schools depending on the specific school and the specific teacher. So at some schools, it's a combination of a teacher, but also a counselor. In other schools, it's one person that does all of those things. And then so it could be one, it could be two, working kind of as a team. But generally, students will always know who is their go-to, like who is the person that they have to funnel their questions to. And then that person will either work with the counselor or just take care of everything on their own. Thank you. ก็คุณซาร่าได้กล่าวในสไลด์นี้นะครับว่าอันนี้คือทีมของอินเตอร์ของเขาทั้งหมดนะครับที่ดูแลเด็กนักเรียนประมาณ 250-300 คนนะครับเขาก็จะมีตัวเขานะครับแล้วก็มีผู้ช่วยที่เป็น Vice Principal รวมถึงเป็น
Office Support Team แต่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนของเราก็คือจะเป็นส่วนของ School Coordinator ซึ่งในเขตการศึกษานี้นะครับเขามี School Coordinator ประจำโรงเรียนเลยสำหรับดูแลนักเรียนต่างชาติโดยตรงถ้าใครมีปัญหาเรื่องการเรียนมีปัญหาเรื่องตารางเรียนวิชาเรียนอะไรต่างๆก็สามารถที่จะติดต่อกับคุณครูเหล่านี้ได้นะครับรวมถึง Homestay Coordinator ซึ่งเป็นคนดูแลเรื่อง Host Family ที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วก็จะเป็นคนจัด Activity ให้กับนักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะด้วยนะครับและมากไปกว่านั้นก็คือจะมีในส่วนของ Health and Wellness Coordinator ก็คือเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความเป็นอยู่ของนักเรียนควบคู่กันไปนะครับคือถ้ามีปัญหาเรื่องป่วยไข้อะไรต่างๆก็สามารถที่จะติดต่อกับ Coordinator ของ School District ได้นะครับและสุดท้ายเขาก็จะมีในส่วนของ Canadian Student Ambassador ก็คือเป็นนักเรียนที่เป็นคนแคนาดาแหละนะแล้วก็มาทำหน้าที่ในการเป็นการช่วยเหลือนักเรียนต่างชาติถ้าต้องการนะครับในลักษณะนั้นโอเค Laura move on please the next slide All right, so I just wanted to highlight for more information, resources, materials about our school district. Our program website has quite a bit of information, and I know that Seth, you and your team are familiar with our school district too, so you guys are a fantastic resource. So. Thank you, Laura. That's a short slide. Because I think this is the end of the slides as well. So it is, yes. Yeah. We're winding down. Laura, may I ask the last question? From your experience of Thai students that you have taken care of, what would you recommend for Thai students specifically? What's the major concern that you have about Thai students, and what are you admired about Thai students? Oh, our Thai students, we have had such great experiences with Thai students. It was interesting as I was talking about the best weather in Canada. I was thinking of for many years, for about 15 years, just up to the pandemic, we've been welcoming short-term groups from Thailand, usually in April, May, during the Thai summer. And, they always arrive and step off the airplane and they say, oh, the air, the weather here is so nice. It's not so hot. And so that's something that our Thai students definitely appreciate, is that, just the weather in Victoria and the beautiful scenery. Our Thai students have had a really successful time adjusting to our school district. I would say, of the many different countries that we have, I would say our Thai students are often the most successful in terms of making that transition. Sometimes something that is a particular challenge maybe for Thai students is I've been to Bangkok once and I was overwhelmed by the huge shopping centers that are all over Bangkok, and we don't have shopping like that here in Victoria. So for students that really are attached to those shopping centers, that can sometimes be a bit of a transition. Our malls can be somewhat disappointing, but keep in mind that we do have many opportunities to go to Vancouver and to see kind of bigger shopping centers, but it's great because you can save lots of money. Gotcha. And do they have chance going to Vancouver as well? Because I understand that if they are going to Vancouver, they have to take the ferry or taking the flight, but I'm not sure whether they can go by themselves. It depends. If they are older, mature students kind of in their 12th year, and they we're comfortable with them being able to navigate that trip, then there is a process that they can apply to do an independent trip over to Vancouver. During the pandemic, that was all kind of shut down because we weren't allowed to travel anywhere. But now things are starting to get a little bit more open. So it is, they definitely have the opportunity to go with us as a program, and we supervise a number of trips over to Vancouver. And it is possible to go on their own. We just need to make sure that they know exactly how they're getting there and that they come back not on the last ferry, but on the second last in case they miss it, so they're not going to get stuck over there. But so it's going to be just a day trip, right, Laura? Not just overnight a day trip. Yes, yeah, just a day trip. Exactly. Yeah. One quick thing, how many Thai students have you got roughly right now in your school district?
for long term? Right now we generally have about between kind of 8 and 10 Thai students. Not bad actually. No, it's a nice number. It's we love our Thai students and they bring so much to our school communities. So we've got capacity for a few more, but it's a nice number. It's not too big, but they're able to kind of connect with each other and make friendships beyond the Thai student community. We've got great network of students from usually between 10 and 15 different countries represented within our program. I see. Okay. ก็ผมมีถามคุณลอร่านะครับว่านักเรียนไทยที่คุณลอร่า sorry may I summarize in Thai just a little bit before we end okay Absolutely. นักเรียนไทยเป็นยังไงในสายตาคุณลอร่าซึ่งคุณลอร่าค่อนข้างappreciate แล้วก็ happy กับนักเรียนไทยมากๆนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เด็กประสบความสำเร็จในมุมมองของเขานะครับปัจจุบันมีนักเรียนไทยอยู่ประมาณ8-10 คนซึ่งโดยปกติอาจจะมากกว่านี้หน่อยนึงนะครับแล้วก็ทั้งเขตการศึกษาเขามีนักเรียนประมาณ 10-15 ประเทศที่เข้ามาเรียนนะครับแล้วก็ในส่วนของสิ่งที่นักเรียนไทยมักจะอาจจะแบบตกใจนิดนึงนะครับก็คือในเรื่องของโลเคชันของเขาเพราะว่าเขาจะที่วิกตอเรียเนี่ยจะไม่ได้มีห้างใหญ่แบบบ้านเราทุกๆหย่อมย่านะของเขาเนี่ยอาจจะมีห้างใหญ่อยู่ห้างนึงนะและถ้าจะไปห้างใหญ่ๆจริงๆก็ต้องไปแวนคูเวอร์นะครับบ้านเขาเนี่ยเวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะทำกิจกรรม outdoor กันนะครับจะไม่ได้แบบเดินห้างเหมือนบ้านเรานะครับเพราะอากาศเขาค่อนข้างดีนะครับ alright so Laura I would like to thank you so much for your time today and I really appreciate for your kind support to all Thai students. Absolutely. It was my pleasure. Thank you so much for organizing the event and for the invitation to participate. Have a good night, Laura. Thank you very much. Take care. Bye. ก่อนที่จะจบนะครับก็เราขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับครั้งต่อไปนะครับในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมีการพูดเกี่ยวกับเป็น GENT LIVE Session ของกลุ่มโรงเรียนประเทศอังกฤษกันแล้วนะครับตอนนี้เราพูดในส่วนของประเทศอเมริกาและแคนาดาเรียบร้อยกันไปแล้วถ้าใครยังไม่ได้ติดตามชมก่อนหน้านี้นะครับสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอของทาง GENT ที่เราสัมภาษณ์กับ School District แล้วก็โรงเรียนอื่นๆในประเทศแคนาดาและอเมริกากันได้นะครับสำหรับโรงเรียนในครั้งต่อไปจะเป็นโรงเรียนที่ยอดฮิตสำหรับเด็กไทยเนาะเพราะว่าเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่คนไทยบอกว่าอยากไปมากเลยเห็นวิดีโอแล้วสวยงามมากก็คือโรงเรียน Middleton College นะครับเราจะพบกันในวันที่19 ตุลานะครับเวลา 5:30 น.นะครับก็ทางโรงเรียนจะมาพูดเกี่ยวกับระบบของการเรียนในประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็ข้อดีของการไปเรียนที่อังกฤษนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของทุนด้วยที่ทาง Middleton College มามอบให้กับนักเรียนไทยนะครับสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนต่อต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาแคนาดาอังกฤษหรือนิวซีแลนด์นะครับในระดับมัธยมหรือระดับมหาวิทยาลัยก็สามารถติดต่อกับทาง GENT เข้ามาได้อยู่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ